nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, iyi si yari igabanijemo ibice bibiri bitandukanye kandi bihanganye. Igice kimwe cy'uburengerazuba cyategekwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikindi cy'uburasirazuba gitegekwa na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Byari ibice bibiri bifite uburyo bubiri butandukanye byabonagamo isi. Gusa ubu ibintu byarahindutse. Igice cy'uburasirazuba cyarasenyutse, naho ubudahangarwa bw'igice cy'uburengerazuba ari cyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika burimo kugenda bushidikanywaho. Ibihugu bishya birimo birazamuka, ubufatanye bushya burimo burubakwa, kandi abanyamerika bagomba kongera gutekereza ku ruhare rwabo mu gutegeka isi. Gusa ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite umukeba mushya uyu munsi, kandi si wo gusuzugura. Ubushinwa. Mu myaka itageze kuri 50 ubukungu bw'Ubushinwa bwarazamutse cyane. Iki gihugu cyakajije umubano wacyo ku rwego mpuzamahanga n'ubucuruzi bwacyo burazamuka, kandi gifite intego yo kuba igihugu cya mbere gikomeye ku isi. Ni ubuhe buryo Ubushinwa bwashyizeho burimo gukoresha kugira ngo buhinduke igihugu cya mbere gikomeye kuri iyi si? Ni ibihe bikoresho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite byo guhangana n'Ubushinwa? Ni ibihe bihugu bindi bishobora kubyivangamo hagati kandi bikungukira muri uku guhangana kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa? Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Muri iki kiganiro twifashishije amakuru ariho agezweho mu birebana no guhangana ku ibihugu bibiri by'ibihangange, turagerageza gusubiza iki kibazo cyoroshye mu magambo ariko gikomeye mu by'ukuri. Ninde ugiye gutegeka isi mu myaka igiye kuza? Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, isi yari igabanijemo ibice bibiri. Ku ruhande rumwe hari uruhande rw'uburengerazuba bw'isi rwari ruyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uru ruhande rwagenderaga ku mahame y'ukwishyira ukizana mu bukungu. Isoko rifunguye, aho urusha abandi imbaraga ari ukira, hanyuma umunyantege nke agakena nyine nta kundi byagenda. Ni kapitalisme. Ubu ni ubwoko bw'ubukungu bushingiye ku bwisanzure no ku burenganzira ku mutungo bwite. Ku rundi ruhande hari igice cy'uburasirazuba bw'isi. Ni igice cyategekwaga n'ubumwe bw'abasosiyaliste b'Abasoviyete, URSS, cyangwa Union des Républiques Socialistes Soviétiques. Uru ruhande rwifuzaga gukwiza ku isi amahame ya gisosiyaliste. Icyo gihe Abanyamerika n'Abasoviyete batangije intambara y'ibitekerezo. Ugereranije n'intambara ebyiri z'isi zabanje, nta mirwano yashyamiranyije ingabo zabo mu buryo butaziguye yabayeho. Iyi ntambara niyo bise intambara y'ubutita. Intambara y'amagambo, ibitekerezo no kurushanwa kwigwizaho abagushyigikiye. Ababashyigikiye bo bamwe muri bo bararwanye bya nyabyo, ariko ba nyir'ubwite, ba nyir'ugushoza intambara ntabwo barwanye. Iyi ntambara y'ubutita yamaze imyaka irenga 40 kugera ku itariki ya 25 y'ukwa 12 mu 1991. Amateka ashobora kuzibuka ko kuri Noheli yo mu 1991, ubwo Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zasenyukaga burundu, umuyobozi w'izi leta wa nyuma, Mikhail Gorbachev, yatangarije kwegura kwe kuri televiziyo muri iryo joro. Nyuma y'isenyuka rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, ibihugu bishya 15 byazihozemo byatangaje ubwigenge bwabyo. Ku rundi ruhande, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasaga n'izirangije urugamba zarwanagamo n'umwanzi ukomeye zari zifite icyo gihe. Maze hatangira igihe gishya, aho isi yari ibonye umutegetsi mushya utagira uwo bahanganiye ubutegetsi n'umwe: Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu myaka ya za 90, Amerika yifashe nk'umurinzi w'amahoro cyangwa se umupolisi w'isi. Ibi byajyanye n'imikorere ya Amerika ishingiye kuri diplomasi ikaze cyane. Isi yari yinjiye mu gisekuru gishya. A new world order can emerge. Perezida George Bush ati twinjiye mu gihe gishya, mu isi igendera ku murongo mushya. Ati ni igisekuru kizira ubwoba bw'iterabwoba, ikaba isi ifite imbaraga n'umuhate wo gushaka ubutabera. Ati kandi ni isi ifite amahoro n'umutekano. Ni isi aho ibihugu byose, byaba ibyo mu burasirazuba n'uburengerazuba, byaba ibyo mu majyepfo no mu majyaruguru, byose bishobora kubaho mu mutuzo no mu bukungu. Biroroshye kubyumva. Mu myaka ya za 90, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifataga nk'umujandarume w'isi. Nizo zari zishinzwe kurinda isi ibyago byose byayihungabanyiriza umutekano. Ibyo byago
Amerika ni nayo yagenaga ubukana bwabyo. Hari inyandiko yo mu 1998 isobanura uburyo Amerika yagennye bwo kubungabunga umutekano w'isi muri icyo gihe. Ni inyandiko yitwa National Security Strategy for a New Century. Iyi nyandiko igaragaza uburyo bwose Amerika yagennye bwo gucunga umutekano ku isi. Hari aho bavuga bati leta ya Amerika igomba kuba ishoboye gusubiza icyagerageza guhungabanya umutekano haba ku butaka bwa Amerika no mu mahanga, kugira ngo irwanye ibyago n'ibibazo byose bishobora kubaho. Igikomeye hano muri iri jambo ni ku butaka bwayo no mu mahanga. Ibi bivuze ko leta zunze ubumwe za Amerika zari ziteguye gutabara niyo byaba mu bindi bihugu, cyane cyane mu turere turi mu makimbirane. Kandi ibi ngibi ntabwo byari gukomeza kuba mu magambo gusa. Babifashijwemo na OTAN, ari ryo huriro rya gisirikare rihuza ibihugu bikomeye byo mu burengerazuba bw'isi. Ibi bihugu byishyize hamwe byiyemeza ko uzatera kimwe ubwo azabateye n'ibindi byose biri muri iryo huriro. Amerika yatangiye gutabara ahantu hatandukanye ku isi, niba wabyita gutabara. Mu 1992 ingabo za leta zunze ubumwe za Amerika zinjiye muri Somalia kugira ngo zihashye imvururu zari zishingiye ku ntambara y'abene igihugu. Mu 1995 bwo zagiye muri Bosnia Herzegovina, aho bagerageje guhagarika ubwicanyi bwakorerwaga amoko n'amadini atandukanye. Nanone mu 1990 bwo ingabo za leta zunze ubumwe za Amerika zagiye muri Kosovo, aho bahagaritse iyicarubozo ryakorerwaga abaturage. Hano Amerika yari imaze guhinduka umujandarume w'isi bya nyabyo. Aho yumvaga ikibazo cy'umutekano hose ishaka gukemura, yajyagayo nubwo bene igihugu baba batayihamagaye. Intego nyamukuru ya Amerika yari yo gukuraho ubutegetsi bw'igitugu hose ku isi ikabusimbuza ubwa demokarasi, niko bavugaga. Hari aho byagiye bikunda nko muri Haiti mu 1994, aho bitewe no kohereza ingabo za Amerika, Jean Bertrand Aristide, perezida wumvaga cyane iby'impinduka, yaratowe. Ariko hari naho Amerika yarebaga iby'ubutegetsi bwitwa bw'igitugu bukora, nubwo bwaba bwica abaturage babwo, ikabwihorera kubera inyungu bifitemo. Nko mu Misiri, leta zunze ubumwe za Amerika zatangaga buri mwaka inkunga ya $1 na miliyoni 300 z'amadolari ku butegetsi bwa Hosni Mubarak. Uyu nguyu yafatwaga n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi nk'umunyagitugu, ariko Amerika yamuteraga inkunga bavuga ko ari ukugira ngo barinde amahoro mu karere. Gusa mu by'ukuri iyi nkunga yahaga Amerika amahirwe yo kurinda umutekano wa Canal ya Suez, inzira yo mu mazi ifite akamaro gakomeye mu bucuruzi mpuzamahanga, aho hafi 15% by'ibicuruzwa byo ku isi binyura, bigafasha Amerika gukomeza kwirinda igihombo mu bukungu. Mu magambo make, Amerika yakoraga ibyo ishaka byose mu izina ryo kurengera demokarasi, nubwo mu by'ukuri atari ko byari bimeze. Mu mpera z'imyaka ya za 90, Amerika niyo yari iyoboye isi. Gusa mu ntangiriro z'ikinyejana n'ikinyagihumbi gishya, hari igikorwa kigayitse cyabayeho gihindura byose. Ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 9 mu 2001, indege ebyiri zagonze inyubako ya World Trade Center mu mujyi wa New York. Indi ndege igonga Pentagon, ahakorera Minisiteri y'Ingabo ya Amerika. Muri rusange abantu 3,000 bahasize ubuzima. Ibi byateye ihungabana rikomeye ku isi yose. Ku nshuro ya mbere, ibikorwa by'iterabwoba byari bigabwe ku nyubako zikomeye za Amerika, zari ibimenyetso bikomeye by'ubutegetsi mpuzamahanga. Abanyamerika bifuje guhita bihorera ku kanya, kandi bikomeye. Kugira ngo babigereho, bashyizeho ihuriro ry'ingabo hamwe n'abafatanyabikorwa babo bo muri OTAN, bagamije guhiga Al-Qaeda, umutwe w'iterabwoba w'abayisilamu wari wigambye ibi bitero. Aha ni ibintu byose byahinduye isura. Leta zunze ubumwe za Amerika zahise zigaragaza Afghanistan nk'icyicaro gikuru cy'umutwe wa Al-Qaeda. Mu byumweru bike byakurikiyeho, ubutegetsi bw'abataliban, umutwe w'abarwanyi b'intagondwa z'abayisilamu wari ku butegetsi muri Afghanistan kandi washyigikiraga Al-Qaeda, ubutegetsi bwawo bwarahiritswe. Kuri perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika, George W. Bush, ibi byari intangiriro y'intambara yiswe yo kurwanya itsinda ry'ikibi, Axe du Mal. Muri ibyo bihugu W. Bush yashinze kuba mu itsinda ry'ikibi harimo Korea ya Ruguru, Iran na Iraq. Nyuma ya Afghanistan, ku itariki ya 20 y'ukwa gatatu mu 2003, Amerika yagabye igitero kuri Iraq,
ivuga ko icyo gihugu gifite intwaro z'ubumara zikomeye zamara abatuye isi. Ibi byari urwitwazo ndetse n'ikinyoma gikomeye kubera ko nta kimenyetso na kimwe kigeze kigaragaza izo ntwaro z'ubumara muri Iraq. Iyi ntambara nshya yabaye impinduka ikomeye muri politike mpuzamahanga ya Amerika. Ibi byatumye Amerika itakaza inkunga no gushyigikirwa n'ibihugu by'inshuti nk'Ubufaransa n'Ubudage. Ibi byabonaga ko Amerika itangije intambara itari ngombwa. Amerika yo yabonaga Saddam Hussein nk'icyago gikomeye cyo gukura ku isi byihutirwa. Uretse Ubwongereza, Amerika yari isigaye yonyine muri uru rugamba, ibindi bihugu by'inshuti byayivuyeho. Mu myaka yakurikiyeho, Amerika yisanze mu ntambara zihenze cyane zaguyemo abantu benshi. Mu ntambara yo muri Iraq yonyine, abasirikare b'Abanyamerika barenga 4,000 barapfuye. Mu gihugu imbere, Abanyamerika batangiye kunanirwa kwihanganiriza intambara, no mu mahanga nuko byari bimeze. Mu mahanga aho abaturage ntago bishimiraga ko Amerika yivanga mu bibazo by'ibihugu byabo. Mu mujyi wa Baghdad, nyuma y'ibisasu byaturikiye mu bubiko bw'imbunda, abantu amagana bigabije imihanda barigaragambya bamagana Amerika. Ariko hari ikindi kibazo gikomeye. Ibihano Amerika yashyiragaho ibihugu bitandukanye. Hagati y'umwaka w'2000 n'2019, Amerika yashyizeho ibihano byinshi ku bihugu bitandukanye kurusha ibihano byatanzwe n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, l'ONU na Canada bose biteranyije. Amerika ntabwo yigeze ihagarika gufata ibyemezo nk'umucamanza mukuru kuri iyi si. Muri ibyo bihano, ibihugu byashegeshwe cyane ni Iran, Uburusiya na Korea ya Ruguru. Ariko kubera iyi myifatire, uburakari bw'amahanga kuri Amerika bwakomeje kwiyongera ku isi yose. Abantu benshi barushijeho kwanga Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bagaya politike yazo, ndetse bamwe batangira kwanga Abanyamerika ubwabo. Ubutegetsi bwa Amerika bwari bufite ibibazo byinshi mu mibanire n'amahanga. Uru rwango kuri Amerika n'Abanyamerika, wongeyeho ibibazo byose Amerika yanyuzemo, byagize inyungu ku kindi gihugu giherereye hakurya y'inyanja. Igihugu kimaze gutera imbere mu bukungu ku rwego rwo hejuru cyane. Iki gihugu cyari cyaramenyekanye nk'igihangange cyasinziriye. Ubushinwa. Nubwo Ubushinwa bwakurikije imiyoborere y'abakomuniste igihe kirekire, urupfu rwa Mao Zedong mu 1976 rwatangije muri iki gihugu gahunda yo gufungura ubukungu bwacyo ku isi. Mu mpera z'imyaka y'1970, inganda z'Abashinwa zatangiye gukora ibintu byinshi nk'imodoka, imyenda n'ibindi bicuruzwa. Bahindutse nk'uruganda rw'isi ndetse n'ikirango cy'ubucuruzi bugezweho ku isi. Ubushinwa bwakomeje kutivanga cyane muri diplomasi mpuzamahanga, ariko kuva mu myaka y'2000 bwagiye buva muri ibi ngibi buhoro buhoro, butangira gushimangira igitinyiro cyabwo mu ruhando mpuzamahanga. Ubushinwa bushyigikiye iyubakwa ry'isi ifite imbaraga zitandukanye, aho ibihugu bitagomba guhora bishyigikiye ibihangange byo mu burengerazuba bw'isi. Ibyo bifasha Ubushinwa kwagura ubushobozi bwabwo. Xi Jinping afite intego yo guhangana na Amerika kugira ngo Ubushinwa buzabe igihugu cya mbere gikize ku isi bitarenze umwaka w'2049. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'Abanyamerika Frederick Pardee bwerekanye ko ubuhangange no kwizerwa k'Ubushinwa birimo kurushaho gukura ku buryo byenda kugera ku rwego nk'urwa Amerika. Uyu munsi igihugu cyose kigiranye ibibazo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kiba kizeye ko ibyo Amerika yagihaga Ubushinwa bushobora kubigira, ndetse binarenzeho. Abashakashatsi bakoze ibipimo bishya bigaragaza ukuntu igihugu gishobora gukoresha imbaraga zacyo z'ubukungu, politike n'igisirikare mu gutuma ibindi bihugu bikora ibyo cyifuza. Iyo urebye ku ikarita y'isi mu mwaka w'2000, ibihugu byinshi byo muri Amerika y'Amajyepfo, Afurika na Aziya byari bikiri munsi ya Amerika, byiteguye gukora ibyo Amerika ishaka byose kubera ko Amerika niyo yategekaga isi. Ariko nyuma y'imyaka 20 gusa, ibintu byarahindutse. Ubu Ubushinwa nibwo bufite ijambo muri Afurika, mu burasirazuba bwo hagati no muri Aziya y'Amajyepfo, kandi ibyo ngibyo bishobora gukomeza. Mu kwezi kwa gatatu mu 2023, Xi Jinping yagejeje ijambo ku bayobozi barenga 500 b'amashyaka baturutse mu bihugu 150 bitandukanye. Yabahamagariye kwimakaza ubufatanye binyuze muri gahunda yiswe Global Civilization Initiative, igaragaza uburyo Ubushinwa bubona umubano mpuzamahanga.
ibihugu bigomba gushaka uburyo bwo kubaka ihuriro mpuzamahanga ry'ibiganiro n'ubufatanye hagati y'imico itandukanye kugira ngo birusheho kungurana ibitekerezo. Ubushinwa busezeranya ko butazigera bukurikira inzira ya kera y'ubukoloni no kwiba umutungo kamere w'ibindi bihugu. Aha bigaragara ko Ubushinwa bushinja Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwifata nk'igihangange cy'isi cyihariye. Xi Jinping ashishikariza imibanire mpuzamahanga ishingiye ku nyungu z'ubukungu rusange kandi nta kwivanga mu miyoborere y'ibindi bihugu. Ni uburyo bwuzuye butandukanye n'imitekerereze ya Amerika ya nyuma y'intambara y'ubutita. Tubirebye gutyo birumvikana nk'aho ari byiza cyane, ariko Ubushinwa nabwo bwifuza guhagarika impaka ku byerekeye uburenganzira bwa muntu n'ubwisanzure mu mibanire y'ibihugu, maze bugashyira imbere ubucuruzi gusa. Ubushinwa bwigaragaza nk'umwanzi wa Amerika, ariko ntabwo bushaka intambara, ahubwo bugenda bushyiraho amasezerano y'ubufatanye n'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere nk'ibihugu bya Afurika, Amerika y'Epfo n'Uburasirazuba bwo hagati. Bamwe mu bayobozi b'ibi bihugu nabo barwanya uburyo Amerika ishaka gutegeka isi. Ubushinwa ibi bwarabyumvise maze bwiyemeza gufasha ibyo bihugu kwitandukanya na Amerika. Muri urwo rwego ibihugu nka Brazil, Uburusiya, Ubuhindi, Ubushinwa na Afurika y'Epfo byishyize hamwe mu 2011 mu ihuriro ryiswe BRICS: Brazil, Russia, India, China na South Africa. Intego yabo ni ugushyiraho ubundi buryo busimbura ubutegetsi bw'ibihugu by'uburengerazuba. Icyo bashyira imbere ni ubucuruzi, aho ibihugu bigize BRICS bishaka kongera ubuhahirane hagati yabyo. Ubutumwa bagenera ibihugu by'i Burayi na Amerika buroroshye kubwumva. Ntabwo dushaka gukomeza kubashingiraho kugira ngo dutere imbere. Mu kwezi kwa mbere mu 2024 ibindi bihugu bitanu byinjiye muri iri tsinda: Misiri, Ethiopia, Iran, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu na Indonesia. Uyu munsi iri tsinda ryitwaga BRICS ryahindutse BRICS Plus, kandi ryihariye hejuru ya 1/3 cy'umusaruro mbumbe w'isi. Mu nama y'ubushize ya BRICS yo mu 2024, Vladimir Putin, perezida w'Uburusiya, yavuze ko hari ibihugu birenga 30 birimo Argentine, Thailand na Venezuela byifuza kwinjira muri BRICS Plus. Mu bihugu bigize BRICS Plus, Ubushinwa buhita buba umuyobozi w'imbere, birumvikana. Kubera iki? Icya mbere nicyo gihugu cyonyine gishobora guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, haba mu bukungu, mu gisirikare no mu bucuruzi. Icya kabiri, Ubushinwa bufite umwanya uhoraho mu nama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye, inama ifite inshingano zo kubungabunga amahoro n'umutekano ku isi. Ikindi kandi Ubushinwa bwihariye hejuru ya 1/2 cy'umusaruro mbumbe wose w'ibihugu bigize BRICS Plus. Ibihugu byinshi bikizamuka nka Brazil, Uburusiya na Afurika y'Epfo byishingikirije cyane ku Bushinwa mu bucuruzi bwabyo. Ubwo ibi tuvuze uko bimeze, ubu noneho twavuga ko hagiye kuvuka indi ntambara y'ubutita ihanganishije Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi na BRICS Plus iyobowe n'Ubushinwa. Ibi bintu bikomeye kurusha uko tubitekereza bitewe n'ikintu kimwe. Bivuze ko ibihugu bikomeza koroshya ubucuruzi hagati yabyo, haba mu bicuruzwa bisanzwe, service ndetse n'urujya n'uruza rw'abantu ubwabo. Mbese isi kamera nk'umudugudu nk'uko imeze uyu munsi, aho utunze telefone imwe n'iy'umuntu uri i Tokyo. Birashoboka ko mwanariye bimwe uyu munsi. Mushobora kuba mwariye umuceri wahinzwe n'umuhinzi wo muri Thailand, kimwe n'uko umuntu uri Ottawa ashobora kuba arimo kunywa ikawa yahinzwe i Maraba. Mu mpera z'ikinyejana cya 20, ubuhahirane bw'isi bwatangiye kuzamuka cyane, henshi biturutse ku kuvuka kwa internet. Kubera iyo mpamvu, ubucuruzi hagati y'Ubushinwa na Amerika bwariyongereye cyane, ku buryo ibihugu byombi byatangiye kwishingikirizanyaho ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Ibi ni ibintu bitigeze bibaho mu gihe cy'intambara y'ubutita. Urugero rufatika ni uko Amerika yishingikirije cyane ku Bushinwa mu kubona terre rare, ubwoko bw'amabuye y'agaciro akoreshwa cyane muri mudasobwa, telefoni n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga. Ubushinwa bwihariye hafi 60% by'umusaruro w'isi w'ubu butare. Ku rundi ruhande, Ubushinwa butumiza cyane ibihingwa bivuye muri Amerika, cyane cyane soya. Ariko ubu bucuruzi ntabwo buri ku rwego rumwe. Burimo ubusumbane kubera ko Amerika itumiza byinshi mu Bushinwa kurusha ibyo yoherezayo.
Ibi nibyo byitwa deficit commercial, icyuho cy'ubucuruzi, kandi iki cyuho cyakomeje kwiyongera kuva mu mwaka wa 2000. Kubera iyo mpamvu Washington ishinja Pekin kubuza ibigo by'abanyamerika gushora imari no gukorera mu Bushinwa. Kuva mu 2016, iyi niyo mpamvu inshuro nyinshi Donald Trump yavuze amagambo nk'aya: uyu munsi Ubushinwa nicyo gihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zazamuriye imisoro kurusha ibindi. Ni ukuvuga ko ibicuruzwa Abashinwa bohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bisoreshwa kurusha ibindi bicuruzwa byose Abanyamerika bagura mu mahanga. Ibi bituma umubano w'ibihugu byombi urushaho kuba mubi, kandi buri ruhande rushaka kwishakira abandi bafatanyabikorwa, cyane cyane ibihugu bidafite aho bibogamiye ku mpande zombi. Iri jambo ibihugu bidafite aho bibogamiye ryatangiye gukoreshwa mu ntambara y'ubutita. Rireba ibihugu bidashaka gukorana n'Uburayi na Amerika gusa, cyangwa ngo bikorane n'icyahoze ari ubumwe bw'Abasoviyete gusa n'ibindi bihugu by'Uburasirazuba. Vuba mu kwezi kwa kabiri mu 2022, igitero cy'Uburusiya ku gihugu cya Ukraine cyagaragaje neza ko hari ibihugu bitabogamiye ku ruhande na rumwe. Muri make, ibyo bihugu ntabwo byashyigikiye Ukraine n'inshuti zayo zo mu burengerazuba bw'isi, ndetse ntibyashyigikiye Uburusiya n'abafatanyabikorwa babwo nka Syria cyangwa se Iran. Ubu hari ibihugu bigera ku 120 bitabogamiye ku ruhande na rumwe, aho byinshi muri byo biherereye muri Afurika, Aziya na Amerika y'Epfo. Ubushinwa bwashyizemo imbaraga nyinshi mu kugirana ubufatanye n'ibi bihugu. Ntabwo nzi niba mwibuka inzira z'umuvumbuzi Marco Polo, La Route de la Soie, umurongo mugari w'ubucuruzi wahuzaga Uburayi n'Ubushinwa mu myaka irenga 2000 ishize. Xi Jinping, perezida w'Ubushinwa, arota kongera kuzura uwo muhanda muremure w'ubucuruzi, kubera ko hari n'igice cy'iyo nzira cyamaze gusubizwaho hagati y'Uburayi, Aziya yo hagati n'Ubushinwa. Ni umushinga watangiye mu 2013 witwa Belt and Road Initiative. Ni umwe mu mishinga minini ya Perezida Xi Jinping. Arashaka kongera kubaka inzira y'ubucuruzi ihuza Uburayi n'Ubushinwa. Mu nyandiko, ni umushinga w'igitangaza. Ibihugu 150 biwurimo, kandi miliyari 1000 z'amadolari zagenewe gufasha mu kuvugurura no kubaka imihanda, ibibuga by'indege, inzira za gari ya moshi n'ibyambu. Mu 2017, aya mafaranga yafashije mu gutangiza umuhanda muremure wa gari ya moshi utwaye ibicuruzwa kilometero 13,000 uhuza umujyi wa Liu mu Bushinwa na Madrid muri Espanye. Ibi byose bigamije kongera ubucuruzi bw'Ubushinwa ku rwego mpuzamahanga no gufasha Beijing kubona andi mahirwe ku mugabane ukeneye ibikorwa remezo byinshi, Afurika. Afurika. Hagati y'umwaka wa 2000 n'2023, ubucuruzi bw'Ubushinwa bwo kohereza ibicuruzwa kuri uyu mugabane bwikubye inshuro zirenga 20, uva kuri miliyari 5 z'amadolari mu 2000 bugera kuri miliyari 110 mu 2023. Ubushinwa bunatanga inguzanyo nyinshi ku bihugu bitagira aho bibogamiye muri aya makimbirane y'isi, kugira ngo bubafashe kubaka cyangwa se kuvugurura ibikorwa remezo bitanga ingufu nk'ingomero z'amashanyarazi y'imirasire y'izuba cyangwa se inganda zitunganya petrole. Urugomero rw'amashanyarazi aturuka ku mazi rwa Karuma muri Uganda rwatewe inkunga n'inguzanyo ya miliyari 1 na miliyoni 400 z'amadolari yatanzwe na China Exim Bank, banki y'Ubushinwa. Gusa inyuma y'iyi gahunda igaragara nk'iyo gufasha ibyo bihugu kwiteza imbere, harimo politike mpuzamahanga Ubushinwa bwatekerejeho cyane. Ibigo by'Abashinwa birimo kugura amabuye y'agaciro hirya no hino muri Afurika kugira ngo bifate neza isoko ry'amabuye y'agaciro nka cobalt na lithium, akenewe cyane mu gukora ibikoresho by'ikoranabuhanga n'imodoka zikoresha amashanyarazi. Ibihugu byinshi byaje gutahura ko inyungu y'iyi gahunda yitwa ishoramari harimo inguzanyo zifite inyungu nyinshi cyane. Bityo ibihugu bikomeye birimo kugerageza guhangana n'iri zamuka ry'icyizere Ubushinwa bufitiwe. Ibihugu bitandukanye birimo kugerageza gushaka uko byatwara Ubushinwa iki cyizere. Mu 2017, igihugu cy'Ubuhindi, kimwe mu bihugu bya BRICS Plus, gifatanije n'Ubuyapani, batangije Asia Africa Growth Corridor, inzira y'ubucuruzi ishobora guhangana na ya Route de la Soie y'Ubushinwa. Iyi ngiyi igamije kunyuzwamo ibicuruzwa biva mu Buyapani bikanyura Oceania, Aziya y'Amajyepfo, Ubuhindi na Afurika. Mu 2021,
nibwo leta zunze ubumwe za Amerika zisamye, ariko ubanza zari zamaze gusandara. Zashoboye gukangurira abagenzi bazo bo muri G7 harimo Canada, Ubufaransa, Ubudage, Ubwongereza, Ubutaliyani n'Ubuyapani gutangiza umushinga w'ishoramari wa miliyari 600 z'amadolari ugenewe ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere harimo n'ibidafite aho bogamiye. Uyu mushinga bawise Build Back Better World, ugamije ibintu byinshi: guteza imbere uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu burengera ibidukikije, gufasha mu gukora inkingo ku rwego rw'imbere mu bihugu, gushyigikira uburezi. Byose bigaragazwa nk'uburyo bwo guhangana na wa muhanda w'ubucuruzi w'Ubushinwa, la nouvelle route de la soie. Mu gihe ibihugu byombi bikomeye, ni ukuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa, bikomeje guhatanira gutegeka isi, ibihugu bitabogamiye ku ruhande na rumwe biragenda bigenza ibintu gake. Binenga uko Ubushinwa na Amerika byigaruriye umubano mpuzamahanga, ariko nanone bibyungukiramo. Urugero rwiza ni Arabia Saudite. Uyu ni umufatanyabikorwa wa kera wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Arabia Saudite igura intwaro z'amadolari abarirwa muri za miliyari buri mwaka ziguzwe muri Amerika no mu Burayi, ariko vuba aha yashyuhije umubano wayo n'Ubushinwa. Uyu munsi Ubushinwa niwe mufatanyabikorwa mukuru mu bucuruzi wa Arabia Saudite. Ikindi gihugu cyungukiye muri iri hangana ry'Ubushinwa na Amerika ni Turukiya. Nubwo ari umunyamuryango wa OTAN kandi kabisanzwe iri mu ruhande rw'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, ariko ifitanye umubano ukomeye w'ubukungu n'Uburusiya, kandi ahantu iherereye byayishyize rwagati mu mushinga wa Belt and Road Initiative w'Ubushinwa. Iyi ni ya nouvelle route de la soie. Mu by'ukuri ibihugu bidafite uruhande bibogamiyemo birimo gukina neza umukino w'imibanire mpuzamahanga, bishingiye ku mahirwe kuruta kwiyegurira uruhande rumwe cyangwa se urundi. Urebye ibintu byose birasa naho birimo kugenda nk'uko Ubushinwa bubiteganya. Bugiye kuba igihugu cya mbere gikize ku isi, bufite inshuti nyinshi. Ariko hari ikintu kimwe gishobora kubihindura byose: amatora. Mu kwa 11 mu 2021, umugabo umwe yongeye kugaruka mu ruhando rwa politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, afite ikivugo cya America First, Amerika mbere na mbere. Ku itariki ya 5 y'ukwa 11 mu 2024, Donald Trump yatorewe kongera kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu ijambo rye ryo kurahira, yatangaje imigambi ye ku ruhare rwa Amerika mu mibanire mpuzamahanga. Ati Amerika igomba kuba igihugu gishobora gutangaza isi. Kandi kuri Donald Trump, ibyo bigomba kunyura mu kongera kugaba ibitero no kwigarurira ibice. Akimara gutorwa, Donald Trump yagiye atangaza kenshi ko ashaka kwigarurira Greenland, gufata umuhora wa Panama ukaba wa Amerika, ndetse no kugira Canada leta ya 51 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi iyo umuntu abyumvise bwa mbere byumvikana nk'ibidashoboka cyangwa se bitangaza, ariko kuri Trump hari impamvu yumva ibyo bifite ishingiro. Inyanja ya Arctique ikikije Greenland hamwe n'umuhora wa Panama uri muri kiriya gihugu gito cya Amerika y'Epfo ni inzira y'ingenzi cyane mu bucuruzi mpuzamahanga. Icya mbere, 74% by'ibicuruzwa binyura mu muhora wa Panama ni iby'Abanyamerika, kandi n'Abanyamerika bawubatse mu 1914 kugira ngo borohereze ubucuruzi bwabo ku rwego rw'isi. Ikindi, kwigarurira akarere ka Greenland byaha Leta Zunze Ubumwe za Amerika inzira yihuse cyane yo kujya muri Aziya no mu Burusiya. Ikirenze kuri ibyo, Greenland irimo amabuye y'agaciro menshi ataracukurwa kandi Trump arayashaka. Ku bijyanye no kuba Canada yaba leta ya 51 ya Amerika, wagira ati ni ukubera iki tutabikora. Ariko iyi politiki yo kwigarurira ibihugu ikoresheje imbaraga ishobora gutuma Amerika itakaza ubufatanye bw'abafatanyabikorwa bayo b'ingenzi, cyane ko Donald Trump asa n'uwiyemeje kubabanira nabi cyangwa kubereka ko utazamuzanira inyungu nta nicyo bakwiye kuvugana. Ejo bundi yatangaje imisoro ku bihugu byose by'isi. Buri gihugu cyohereza ibicuruzwa muri Amerika kizajya gisora 10% by'ibyo bicuruzwa, ariko noneho ibyo avuga ko bitafashe neza Amerika byo yagiye bizamurira imisoro byongera kuri bya 10% bya buri wese. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yawushyiriyeho imisoro ya 20% ku bicuruzwa byoherezwa muri Amerika, kandi ashobora kuyizamura niba atagura gazi na petroli by'Abanyamerika. Donald Trump yanaburiye ko ashobora kuvana Amerika muri OTAN niba ibihugu biyigize
bidashyira amafaranga menshi mu ngingo y'imari y'umutekano. Trump arashaka ko ibihugu bigize OTAN bishyira 5% by'umusaruro w'ibyo bihugu mu bikorwa by'umutekano. Ati nababwiye ko bagomba kwishyura. Barambaza ngo nitutishyura se uzaturinda? Ati nababwiye ko ntawe nzarinda, ahubwo nzashishikariza ushaka kubatera wese kubikora. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zitanga 70% by'ingingo y'imari ya OTAN. Iyo Donald Trump avuga ko ashobora kuva muri OTAN, abagaragaza ko ahitamo kugendera ku bitekerezo bye gusa, aho kugira uruhare mu bikorwa bihuriweho ku rwego mpuzamahanga. Mu kwa mbere mu 2025, Donald Trump yatangaje ko ashobora gukora ibishoboka byose akagabanya agaciro k'idolari. Igitekerezo cye nuko iyi dolari rihagaze nabi, ibicuruzwa byoherezwa mu mahanga bigabanya igiciro. Ibyo bigatuma ubucuruzi bwa Amerika bwongera kwiyongera ndetse bigafasha kugabanya icyuho mu bucuruzi. Twese turabizi ko idolari ari intwari ikomeye ku banyamerika kubera ko niryo faranga isi yose ikoresha mu bucuruzi. Mu 2023, 42% by'ubucuruzi ku isi bwakozwe mu madolari, abantu bishyuranye mu madolari. Kugira ngo bigereho igitekerezo, yero byakoreshejwe ku ijanisha rya 32% mu bucuruzi bw'isi, ni mu gihe yuan y'Abashinwa byahererekanijwe kuri 4% mu bucuruzi bw'isi. Izi mbaraga z'idolari ni inyungu ikomeye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi ni ikinyafu Amerika yakubita uwo ari we wese. Mu buryo bworoshye bivuze ko Amerika ishobora kubwira ibindi bihugu iti nimudakurikiza amategeko yacu turabaca ku isoko mpuzamahanga, kandi babikora. Nibyo byabaye mu 2012 n'2022 aho Iran n'Uburusiya birukanywe mu murongo wa SWIFT. Uyu ni umuyoboro ugezweho cyane w'itumanaho hagati y'amabanki ku isi. Amabanki menshi kuri iyi si yohererezanya amafaranga anyuze muri uyu murongo wa SWIFT n'uw'Abanyamerika. Uburusiya bwirukanywe kubera gutangiza intambara kuri Ukraine. Iran yirukanwa kubera gusubukura gahunda yayo ya nucleaire. Ibi bivuze ko banki z'ibi bihugu zitari zikibasha kohereza cyangwa kwakira amafaranga avuye mu mahanga hifashishijwe SWIFT. Yego, ni ikibazo gikomeye. Ariko icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitabonye nuko bimwe muri ibyo bihano byagize uruhare rukomeye cyane mu gukomeza ifaranga rya mukeba. Ubushinwa mu by'ukuri ubwo ibihugu bimwe bitari bigishobora gucuruzanya n'Uburayi cyangwa se Amerika ya ruguru, byahisemo kujya byerekeza ku Bushinwa n'ibindi bihugu bya Aziya. Nuko ifaranga ry'iyuan ryatangiye kwiyongera mu gukoreshwa ku isi. Aha kandi yari amahirwe ku bihugu bya BRICS bifite intego yo gushyiraho ifaranga rya bitandukanye n'idolari. Ubushinwa bufite gahunda yo kuba igihugu cya mbere gikize kandi gikomeye ku isi, bwanashyizeho umwaka 2049. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo zishaka kuva kuri iyi ntebe. Mu by'ukuri ninde uzategeka iyi si mu myaka igiye kuza? Tubashimiye ko mwadukurikiye. Nitwa Ismael Mwanafunzi, naho ubutaha.